Үтөкүннен сахасыр информационный бери күнүскү таһартын көрөгөт берини Елизавета Васильева ытабын магнайкыл гастык сүрүн сонунтан. Сахасыргары бүгүнкү күнгө сүрбөс этте тыгынчал бах оолагы бар. Саңа соконолукка кирен баксан эбиллер чинчилек. Нюрбалу угар саппас часаты лырмага хынарынлан отчуттар үйрүлөрө үгүз. Намылу угар экиз хомустагын хилегер алты ыл теңинен Аллаха жедерин тупталлар. Республикага 590га еннек 17 юрбаһарын утарок сухаллар жаңыл угар 2 отомуллар алар. Горнайга 4 сергей юрмаяр бүлүген юрбага томпого жакускайга хаңаласка 1 бахар белетенер. Онтон горнайга кебеге хаңаласка сунтарга 5 бахары төгүрүндүлөр. Уоту тарылага 200 сүрбесетте кесилжер. Рах дебегис тийбет серге барта 100 сүрбагыс терматочка белетенер. Онтон өлөн улугар томтордогу Седах металл хостур байдах сир проектирулени сагалатлар. Маны теңе сөптө оборудованияны биречилик аттан омно сибес олуктатлар. Жалта теринен быйылгыттан сагалан буланыр документтордун уруктары итенне экспертизаны агыктыра. Ол кенне тутар үлөлөр быхатчы барыктыра. Салгы кетинче сүрбөй усулга оңорон тахары толору сагаланы. Ол сыл тимил руда бастыгы партиятын улардан оңорууга ытыктыра. Экология түтнен улахан күчтәк үле бараторар дек кайып. Элбәх чинчейлер бардылар. Оны тығылайы бу манны баран бихи көрөбүт. Бартын кайдак гынан бихи бу экология вопростары гар жомуты хәлге бикер улахан жайыта хоқ барарын тоғыгар дек. Пасток инженерні кытта үксөлі хәбет. Сахасыргер бүгүнкү күнгө дээрлик элбэк оголагы ылык саны сүрбөһөттө тыгынчы боллагына боксан мантанинне эбиллер чинчилек. Ол курдук элбэк оголагы ыл статуун туунан республикага саңа сокон олукка кирди. Оннун олугуран же керген улахан оголору күнүскү салаага студенттер битер армияга сулуспалыр боллагына кини сүрбөү саан туулор дери төрөппүттүрө элбэк оголагы ылларга кирсияга. Урут боллагына кергендилер улахан оголору уонагыын туоллада элбэк оголок респектертен сотуллалара. Онтон саңа берэдегенен кинилерге статустара уруккутунан каалар уонна салгы социальный өйбіл көріқтірі. Ол егер ұғы кілінтен көтір алынан чепчекі сынаға көтіқтірі, осколы форматын әмі тому ғыланларғар көмі оңғылуға. Социальный қаралты управленияларғар, әбетер ұмфытсын өңі, Е-Якутия порталын өңі, документтарғыдың тұттары қытын сөп, онын әрден әлілер өттен сайбылы нәғыт, оғы түрі өбітін тұхынан тұғы сұруқ, күнүскү өттүнөн үөрак кыхатыгар үөрнөрүн тухунан справка, онна армияга сулуспалырын тухунан эме справканада. Сахасырын сурналыстарын союха бағаға болбыт репортердары тутуту гене сурналыз брабын кехиден бігергетер. Санатабын бағаға бүлігі Якутия сүрбетуе телеканал Устар бөлігін Куарат бағылыға Нюргустанов Анасиев сайыбылын етнан тұппыттыра. Бүлі Куарат мәрі сурналыстары күтті кәпсетертен аққаста мұт етенне полицияның ұрбыт. Санатан әттәққа мәр Нюргустанов Анасиев бұс асқывын күрүжүйін өйді өбәккө хаманды челенін суқын сөбіт ауынна ағастық бірастығынырын ирдәбді. Журналистар браптарын көмүскү тәлилте болар бут бөхөтүнөн инникитин бу мандык вопростор көмүскү дикирер болгону бехе билден туран Россия хоюун журналистарын союхун юридическая хулус патыгар онна журналистар браптарын көмүскү кийин бар олорго үңсен кендер көмөлөргөр көмөлөрүнөн консультацияланбыт бу журналистар браптарын халкы көмүскү өкпүт. Онтон от үлетүгеннен сахажыны үлө үүгер салжар. Нюрбалуун олохтоктор сүрүннен Кытай техникатын туханар. Быйылгыттан улууска саппас часатылыр магаына ылан отчуттор үрүлөрө үгүз. Сайынгы бир күн жылы хатар диен берген эти бар. Жыл батчатыгар сөйхүлэк тыя жоно окка кийден үлэ үгенегер сылжаллар. Ол курдук билиңин кемирде билинен жон от үлетигер арас техниканы таба туханар. Уркку жылларга Нюрба жона трактерге итенне арас атын техникага саппас чаахын жокускайттан эбетер атын улустаптан атылаара. Онон үпөттүгө каздыбүк оостарара. Тыя жонун кыхылгатын өйдөөн бу сайыңаттан улуус баһылыга итенне бизнесин кубаатыр урбаниятыкыдар үлелэхэн анал магыхынар идилар. От техникатыг сапчаш келендер. Оттан жон үргөтө көтөрүлдөн жон херге элбекте керекте чаш баукамындылар. Ордук камагаты көтөн отук сөттер запчагын алдылар. Билген бес оккор касилканы түөт муннер бакой муннер бир улакан уротарнай оккору бир кун гана атылан
Улус самой ухукнехлегеттен кадыттан орион кинигер киресылжар Владимир Горов Кытай трактыргар саппас часкер дөнесылжар. Улуска оттур техника тракторы мөннер ара саппас частыра атылыр болбуттарден истен сыллан соруктан келен дурар. Табилген ити ипупына үксе белорус трактор кенеден болла, Кытай кене айнан ерден болла. Мин Кытай гына дейретім. Ата бреспектива Кытай кене келер болла бәт бұ. Если бы хотя скидер волдер ди. Буннирен, а жанр твой гнгар кантанлат чин хотя скидер. Кураттам, я куска говорахно, то это бриес гархамба. Миллион буннир бакирен бриес ангарда диака чепреда гурду колор. Саңымағығын иккері үстуата бизнесін көбатыр жетігер кейіндерін үләле мантан салғы же от болуынан кәдір саас қолын тұтарттан олықты-оқтық жағынан үләлер бұланын ақтар. Роман Савинов, Эдуард Василев, Сақатыр Бүйнеті, Нюрба. Тыхаһыстыбатын министерстветин нөңү эдер ылы желәһин онна олорор жени тупсары программанан намылуугар отуттан тақса жекерген көмө харчылан же тутунна. Бу программаны туханы иккис хомустагын хиллегер алты ыл теңинен Аллаха желерин туттасылжаллар. Екатерина Александр Ефимовтар 2000-менің жерлерін планировкатын бәйлері толқыдан тұттар бұттар. Үс оғылағы болан сәтті да сәтті аңардағы опсая 105 квадратны еннәғы жет ақсы бұд. Бәртәғі жені тұтан тағар бұд бәдірәтчек Сергей Осиповқа мақталлара улаққан. Әдір ғыл бұтуқары жек ортамдыған олар бұд дейлер. Оның саңа жек қағайыттыра түйінлері-күнлері тұттан кейірер бұланнақтар. Бұ күрігіләк маханан жебітін тұтта қаджа бұд. Бәбіт күрігіләк темет әрдеттен бағара өтімен ізбушқа әнде өкірдіктерге тоққа тоқпын. Әлігін бұмы күрігіләк маханан тұта бұд тебеттерге нәй өрбітім. Бұ программының жені тұттуға субсидия кәмәйе жекерген ақсаныттан тұтылықтағы. Бір оғылақ Новгородовтар, жоғызда болар сиедерей бас білер желеметтеріттен олығын өреллер. Оған састақ Миша масытынандыргыяр саңа жетін канапақылырыттан солы бұлбат. Оратыта жен бұлағыны бұ бәуіт әркереттер біпіт бірді ікілі әқтен. Олығын бұ әркерегер қаян 5 квадратный метр болар. Мен 200 бейінен жей болы бақы қолбан, бат күліш. Оттын Корниловтар дейін әдергалы үлі чағын түміктәт, саңа кейрехтәк кейін, куан, сып сырдық жерлерін оңысты деді елілер. Анна онна Илья бәйәбіт жебітін оңыстыртын туақта үчігей суақ дәлілер. Мұс ұстарыйға күйтілі ақ ақылат түхе ғоттен ұрысыналарын жетін тұттан оңыстын түміктән әрелілер. Бұ антан кереткін күтті оңыт түтер ғыразы қуықня бұд. Онтан бұ залы бұд. Залы бұд. Нысан өзел бұдын манан оңырды бұд. Мұны бұл үкке ұтыер қостыр. Бұ күрді күләхет жекергеттер анал программаны туханан күні жылы баттаға бірттен бір топсағай көміс ұяларының ұстылыр. Оның бұны әлекке олық тағымын үрдәйіне, олар орғы табағастағы әйгені қатшиы үлеті көжістәқтік бара тұрар. Сүріне ітіті сетіме кейдіңіне, аны күхін ікіс қомыстақтарға саңа оларыйы, саңа түген тосқойы. Нюрген Романова, Александр Дамов, Саха Телевденете, Намулуға. Санаттаққа бұл сағыланығыттан дойдүрдінен үйті ағылығы мағағын долбұрғар ұрарға саңа ердебелі лоқтамыда. Ол күрдің мантан антақ үйті ағылық сұғыта сол бұл бұд боллағаны сөптөң сұруқтағы атыланар тұстағы. Маңның құлары етілі хачы бәйтігер сөпті бәр продукцияны таланылығығар төхі болар. Роспотребнадзор үлхеттерейтін Жүкузкайга жатай чугағығығар оғырочуд Григорий М. қағайысты батығар Сибейхей бәйбе рудуксетін жарбан қатынар ендалар. Манны помидору ғырсуну кабачуғы баклажаны онны датыны чепчеки сынаға атылығы қасөп. Манны тәне атылығы ачылар чугастағы қонуттан бағарбыт оғыру тағын таланылықтыра. Санаттаға Григорий М. онна кені олы Артур Кыттығас қағайысты балара ұрыққұта бір тепілі сәбет боллағына білеген 200 гектарға таян сытар улахан қағайысты ба. Құрсы сәнәті бейін, қабачоқ бейін, қаппысты бейін. Өрақан болып ұтақ жақтың барымын. Чабу бақылажан балтыра мәғақ. Зеленінер барыта бейін не пашоқтыра. Помидор. Икі мәғақ. Қаппысты бейін әме. Әсі тұйқывалар үйінің өқтірі, кукурузалар, әсі дөбілін тақсар продуктылары әлбәқ.
Келер төрт сылга лонка хыга ханны ытылара бахарылынна. Ол курдук өрүң тунагы хыг эхил өлөхмал ухгар. Ол эхил уйхэ білуге сүрбе үс сылга аммага салғы нерінгірге ығылыға. Илдархан Айсы Николаев өлөхмага рабочай сырытын кемігер эхил хыг болуқтақ аня кочото ден этнографической комплексы гар сырытта. Манны үсті инче месте аға суаттамы трибунаны тутуу номну сағаланна. Этіні тәңе күнігер сөр сер томы биегін онна 166 састақ титмастан тойон сергене туттулар. Салдан Лугар спорт бир сайдыла көрүңүнен боксанан спортивная школага сүз сетте оного жарыптанар. Үйрак жылын эргечер чилелерин таханан сайынгы сыняланнаргар баалаактар лагырга сылжан кыктырын уактарын билелерин каңаталар. Ол курдук бокса лагырын бастыкы сезонугар 39 жарыптаны сылжарын улустаага устар бөлөкпөтү кетен көрдү. Мүлүккес номерде Кортос Колтын өрнәчте Тимур Сырычков боксер убайын колобурун остон 5 лагата мес спортивная школа бокса секситэ жарыптаны келбите. Билгин кини номно уху келин чемпионыгар тие үнен үкү ситилерде спортсмен. Ол тоғытнан кие аған сеппет медальлері болалар. Бо благаға дәлі остоктен күріқ тие бар, онда төт бойдамын баста ұлдым. Ерхан мағы сеппеніктер етілер. Баға санам, Россияны кайын, Европаны кайын, Биргада хан бастан, Олимпиадаға баста ұлып кейден еді. Тимур Плигин Станислав Александрович, Кирилл Линонна, Константин Михайлович Горохов тренердах, улустағы бокса лағырын бастықы сезонығыр, отутоғыны күтті тенге жарықтынар. Алынды бары сыргыр холобыр болар спортсмен. Ол күрді боксердер сарсырды оның арчастан, оқ күрді оңыстан жарыққа қойтағына соқ бәлемдер. Қыралар бұйыл ханға керістілер, бастығы бойдарын оңырдылар, призердер, чемпионер де барлар. Улахан старший группа уланы, манна Дальний Восток чемпионеры, республика хастатугуллах чемпионеры, Россия кытылақтыра барлар. В основном маннатын өме қыралар бұтын. Үлелі әдебіт, инникелерін деге барын істелерін көп күна. Лағырқы сылдар олар қаз бердейлер бұл спорт көрігін сөбілілерін тағынан бейіні көміскенерге, әт қан өтінен сайдырға тұғылағыр сарбақта баттар. Олы тұрғыды тәңе күргіттір месі білән жарықтыналар. Онта білдестері ағыс астақ Елена Рогатовцева ұлымы сынатын үйікті бат бағылағы. Бокса бұл қанын аны бар. О, оны мен ұлаты спардылы бокса бар сұлдышы бұл. Үші мен чемпион болуқы мағары бұл. Үші мен қандағады күректі елерге бар батам ғолым барықы мағары бұл. Бокса лагырын бастыкы сезонуна күнүскү, мантан салгы кем багалаак, аны эки сезонго өнөр нелегин керек алгалаак, Чубучаанын спортивный базага конуктак лагырга сылжыктыра. Эткан өтүнөн бухан катан чебдегирен келектире. Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Сака телевидениеде Усалдан. Бу частагы сахалы сонун мутетинник бийги берилер бүтүн көтүппөккө көрүнгөн кыска эфирге көрсө кадири.